Sago mungsa majra kwrwi, chaya mungsa khaima kwrwi, haiphano swi tok pun haikhe fireman Biswajit Debbarma bwtharjakha. O bwtharjakmano kha bai uansukmung bai gosinai meliya Tiprasa dophani lukurok. Justice sana nangnai hwnwi Sabroom Division ni Salka Ladwa amchaini rwng swrwngnai tei civil society ni wngwi khorang tisalaijak, kha dumung phunuklaijak. Kha dumani kok satani saka, nangkhe langma rwi phano choba khlainai. Phainai salo nini ani sago obo hai patiwi mano, hapang dakti dakti bwtharnai rokno romwi majra rwya hwnkhe choba teibo torwi mano hwnwi saka. সুজিত দেববর্মা হত্যাকারীদের অবিলম্বে গ্রেফতার করতে হবে। আন্দোলন চলছে। চলছে, চলছে। চলছে, চলছে। চলছে, চলছে। Naile bikhub cholinai. Cholinai, cholinai. Biswajitno jara butharkha bani sasti chwng dabi khlaio. Khlaio, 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 khlaio. Cholinai. Chwng Poschim Ludua, Poschim Ludua ongo Kantrem Para dario, jani je Ludua Bazar dari ekta chwng mombati rally khlaikha. Behli si chwng asole mon daria mane kharap nangjaha je Kanchanpuro Biswajit Debbarmano jebabe wansa rok ba ghereblai jebe twi buthaka, obono lai chwng ekta mosa rally khlaikha. To rally ni moddhe chwng janroni naiyo je agami dino bobishote jate jani borok ni bai erokom ani ma, ani bai, ani bun jate erokom onnai bhabe jate thiyatei obono lai chwng ekta sara rwgo, jate sorkar ni protibo chwng onurod janai ebong otilombe jara sontrasbadi rokno greftar khlaina wngthok hwnwi chwng mani i mosal rally ni bhitro chwng mani sani muchungo. Toi 4-5 din ni bhitore jodi otilombe jodi jara sontrasbadi rokno jodi greftar khlaiya hwnkhe chwng imo mane aro birat dhoroner andolon chwng khlaini prostut tongo. Jani borok jatini bai dophani bai chwng aro bikhub andolon khlaini hwnwi chwng jani je jani Tiprasa rok jani Poschim Ludua dario uansuklai tongo. Cholinai. Biswajit Debbarmano jara buthaka otilombe greftar ma khlainai. Cholinai, cholinai. Cholinai, cholinai. Cholinai, cholinai. Cholinai, cholinai. Tete, nau cherok ba, nau ektu ulo. Cherok ni. Tara wat kai.